Hai, balik lagi sama aku Puput Carolina di PC Kitchen. Hari ini aku akan masak perkedel. Tahu nggak sih kamu, ternyata perkedel berasal dari bahasa Belanda frikadel. Cuman di Eropa sana, frikadel itu terbuat dari daging yang digoreng. Sedangkan di Indonesia ini kita menggunakan bahan kentang. Gitu. Nah, ini langsung aja aku ada kentang, bawang goreng, ada bawang bombay, dan juga ada bawang putih. Sekarang aku akan panaskan dulu minyaknya. Nah, jangan lupa ya untuk motong kentangnya ini menjadi kecil-kecil seperti ini. Dari satu kentang bisa dipotong menjadi 9 ataupun menjadi 12 gitu. Biar lebih cepat matang bagian dalamnya. Minyaknya aku tunggu panas, baru kita goreng. Gorengnya langsung polos aja ya begini, nggak usah dicampurin apa-apa. Sesudah kentangnya masuk, sebaiknya kita kecilkan apinya sedikit. Jadi bagian dalamnya benar-benar matang nanti. Nah, ini kita pastikan kentangnya itu udah terlihat empuk atau udah berwarna kecoklatan seperti ini ya. Yang udah berwarna kecoklatan seperti ini aku angkat dulu ya. Yang lain kita tunggu ya sebentar. Semua kita tiriskan. Nah, minyaknya ini didiemin aja karena nanti pada proses akhirnya akan kita goreng dan memerlukan minyak yang ini ya. So, biarkan dulu seperti ini. Aku akan iris dulu sebentar bawang bombaynya. Nah, kita potong dadu aja. Oke. Sekarang lalu aku masukkan bawang bombaynya, bawang goreng, dan bawang putih cincang. Aku akan masukkan half teaspoon garam dan gula 1 teaspoon. Sekarang tinggal kita bejek pakai ulekan aja. Nih, dia sampai halus. Capek juga ya. Ini udah aku tumbuk sampai halus ya kondisinya, tuh bisa kamu lihat sampai udah banyak seperti ini ya. Lalu langsung kita bentuk. Sambil aku bentuk, ini aku mau panaskan dulu minyaknya biar bisa langsung kita goreng. Kita pakai 1 butir telur, kita kocok lepas, lalu masukkan adonan perkedel tadi ke dalamnya. Diaduk-aduk sebentar, langsung kita masukkan ke dalam wajan. Wah, lihat warnanya ini sudah mulai brown ya, golden brown. Dan jangan lupa ya untuk memasukkan perkedel ini benar-benar harus dalam kondisi minyaknya benar-benar panas. Jadi dia tidak pecah. Udah jadi nih. Nggak usah makan nasi lagi loh, cuma perlu makan perkedel. Udah cukup karbohidratnya.